Ayo kita bernyanyi bersama-sama. Halo, halo semua, apa kabarmu? Ayo berdiri bersamaku dan lambaikan tangan. Ayo lambaikan seperti ini sekali lagi. Ayo, halo, halo semua, apa kabarmu? Ayo teman, ikuti aku. Kalian berdiri tegap seperti aku. Angkat kedua tanganmu, lalu lambaikan. Angkat kedua tanganmu, lalu lambaikan. Seperti ini. Kemudian, tutup, buka, tutup, buka. Ayo lakukan bersamaku. Tutup, buka, tutup, buka. Lalu sekarang rapatkan kedua tanganmu dan tepuk tangan. Tepuk tangan. Tepuk tangan. Tepuk tangan. Hebat sekali. Kalau kau suka hati, tepuk tangan. Kalau kau suka hati, tepuk tangan. Kalau kau suka hati, mari kita lakukan. Kalau kau suka hati, tepuk tangan. Apakah kalian mendengar? Itu suara apa ya? Itu adalah suara orang tertawa. Bagaimana suaranya? Hahaha. Apakah kalian sedang senang? Kalau kalian senang, kalian tertawa. Ayo tertawa bersamaku seperti ini. Hahaha. Hahaha. Ayo lakukan lagi. Hahaha. Lalu yang itu suara apa ya? Kalau yang itu suara orang menangis. Kalau kalian sedih, kalian menangis. Seperti apa suara orang menangis? Hu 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 hu. Seperti apa? Ayo lakukan bersamaku. Hu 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 hu. Seperti itu ya, hebat sekali. Aku sedang berada di luar. Cuacanya sangat cerah. Matahari bersinar dengan terang. Awannya putih. Dan lihat teman-teman, itu ada burung apa ya yang berterbangan itu? Itu burung merpati. Merpati. Burung merpati terbang seperti ini. Ayo teman, ikuti aku terbang seperti burung merpati. Terbang seperti burung. Ayo ikuti aku. Apakah teman-teman tahu ada berapa burung merpatinya? Burung merpatinya ada dua burung merpati. Seperti apa sih angka 2? Ayo coba kalian tebak yang mana angka 2? Di sebelah sini, di tengah, atau yang di ujung sini? Yang mana? Benar, angka 2 di sebelah ujung sini. Kalian hebat menebaknya.
Sekarang aku berada di pantai. Di pantai ada banyak sekali hewan-hewannya. Dan ada burung. Burung apa ya kira-kira yang sering berkeliaran di pantai? Ada yang tahu? Burung camar. Lihat, cantik sekali burungnya. Teman-teman, kalian suka tidak bermain di pantai? Kira-kira hewan apa saja ya yang bisa ditemui di pantai? Ayo, kita cari tahu bersama-sama. Lihat, itu apa ya namanya? Itu bintang laut. Lihat, dia sangat bagus sekali dan lucu. Kalau yang ini, yang mempunyai capit dan berjalan ke arah samping, kepiting. Benar, kepiting. Kalau yang ini, dia bertelur. Penyu. Iya, penyu. Penyu dengan kura-kura mirip loh teman-teman, tapi ada bedanya. Kalau kura-kura seperti ini. Terlihat beda dengan penyu di bagian kaki ya teman-teman. Apakah kalian tahu burung apa yang paling besar? Burung unta. Lehernya tinggi, panjang, kakinya juga. Dia burung yang tidak bisa terbang. Sama seperti penguin. Penguin juga termasuk jenis burung yang tidak bisa terbang. Penguin tinggal di daerah dingin. Kalau itu suara burung apa ya? Assalamualaikum. Suaranya mirip seperti manusia. Dia bisa menirukan suara hewan lain. Ya, itu burung beo. Burung beo teman-teman. Sangat cantik bulunya. Beragam warnanya. Selain burung beo, ada juga loh burung yang bisa menirukan suara manusia dan menirukan suara hewan. Burung apa, hayo? Iya, ini adalah burung kakak tua. Mereka sama-sama bagus dan bisa menirukan suara. Burung kakak tua punya jambul di atas kepalanya. Sedangkan burung beo tidak punya. Tapi mereka berdua sama-sama istimewa teman-teman. Burung kakak tua hinggap di jendela. Nenek sudah tua, giginya tinggal 2. Itu burung apa ya teman-teman? Bulu ekornya sangat panjang ke atas dan cantik sekali warnanya. Wow, apakah teman-teman tahu itu namanya burung apa? Itu namanya burung merak. Merak. Burung merak memperlihatkan bulu ekornya yang cantik untuk mencari perhatian. Lihat, cantik sekali kan teman-teman? Itu burung merak jantan ya. Ekornya panjang,
Sedangkan burung merak yang betina ekornya lebih pendek. Sekarang kalian tebak yang mana burung beo dan yang mana burung kakak tua. Ayo, yang mana? Ini burung beo, benar. Dan yang ini burung kakak tua. Benar sekali. Coba sekarang kalian tebak. Di sini ada berapa burung unta? Ada 1, 2, 3, dan 4. Ayo hitung sekali lagi bersamaku. 1, 2, 3, 4. Ternyata ada banyak sekali jenis-jenis burung. Ada burung yang paling besar, ada burung yang memiliki ekor yang sangat panjang. Ada juga burung yang bisa berbicara mengikuti suara manusia. Ada juga burung yang tidak bisa terbang. Teman-teman, kita akan mengenal lebih banyak lagi hewan. Sampai bertemu di video berikutnya ya. Sampai jumpa.